Il formaggio oh ma facete un'annanzinata a rete ma stanno a rete ti ce la fai ma stanno a rete ti ce la fai ma stanno a rete ma guarda la coppia ma guarda la coppia ma guarda la coppia ma Maurizio comunque era bella la macchinina che tenevi è una bella macchinina ma Giovanna mamma mia che l'ha legato giù da nanzi oh oh e che re oh ma relli che mi è giù da nanzi però va la pena eh vai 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 ehi Maurizio che non si fa o loco oh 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 vabbò basta